Huwag masyadong ano, wide. Yan. Yan. Good. Yan. Pag ganun mo kasi, na-effect yung ano mo, na-space mo yung ano, pag half, diba? Yan. No. No. Go. Yan, hawak. Yan. Yan. Kasi pag wide, parang ano lang, ganyan lang. Hawak. Ganun lang talaga, huwag mo siya i-wipe pag gano'n. Kaya ganun lang. Para mas tama. Yan siya. Yan. Yan. Good.